Durante loron boot Natál, lixu naklekar iha fatin-fatin, nune'e mós lixeira sira ne'ebé monta iha kada bairru ho sena resin tiha. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post kinta-feira ne'e, iha área Fatumeta, lixu sena resin iha lixeira ne'ebé iha ne'ebá, hetuk balun nakfakar sai mai estrada iha área Eskola SFIT nia oin, inklui iha área Pantai Kelapa Dili International School nian. Tuir komunidade, antes férias Natál, lixu nakonu ona iha lixeira iha fatin hirak ne'e, maibé governu, liuliu ekipa ne'ebé toma konta ba raut lixu, to'o agora seidauk bele rezolve problema lixu ne'ebé iha. Halo lixu hirak ne'e dodok no dois loos. Portantu, lixu sei kontinua sai problema iha públiku ne'ebé governu seidauk bele jere ho di'ak, liuliu iha kapitál Dili, no lixu mós bele afeta ba ema nia saúde no ambiente bainhira la jere ho di'ak. Aleinde ne'e, tuir observasaun iha terrenu, komunidade barak mak seidauk iha konsiénsia hodi soe lixu iha nia fatin ne'ebé governu monta ona. Tanba realidade, lixu kontinua naklekar iha fatin-fatin iha Dili laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.